Adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam pada satu masa sangat lapar ianya Rasulullah. Jadi nyoe geucerita bak geutanyoe biôh. Jameun na keujadian bak saboh uroe Rasulullah meuleumpah deuk peurasaan. Pada satu masa sangat lapar hingga ia mengikatkan akan batu di atas perutnya. Nyan ban deuk Nabi bak neupeutimang agama supaya tanyoe umat beutrok lam syeuruga bék rhot dalam neraka. Bak saboh uroe Nabi deuk, na ka teudup ukuran deuk, payah geuikat pruet. Ha, jadi neucok ija lé Rasulullah, ha, neuikat pruet. Neucok ija, neuikat, neucut. Ngat kong bék guruk-guruk geugantung batée. Nyoe bak ujong nyoe geugantung batée. Nyan na dalam hadis sahih. Neucok batée ubé noe lé Rasulullah neuikat, neukue bak ija. Ha, neukue bak ija, ha, rot noe ngon rot noe supaya ngat geuhon. Jadi makin treb meuintu-meuintu kong aju-aju. Ha, sampai meuri geunteng kulit pruet Rasulullah, meugaréh-garéh kulit Rasulullah ngon gara-gara kuatnya ikatan yang ada di perutnya. Kiban, tadeungoe cerita nyoe, tanyoe kiban perasaan teuh. Tanyoe na pernah deuk teupeh taikat pruet? Tapi Rasulullah deuk geuh. Peue neupeugah lé Rasulullah? "Ya Allah, nyang memang neupeudeuk, neupeudeuk lôn mantong, ya Rasul, ya Allah. Bék neupeudeuk umat lôn. Bah lôn mantong, ya Allah, nyang merasakan kelaparan nyang lagée nyoe. Ilôn ék lôn saba, ya Allah. Tapi meunyoe neubi deuk keupada umat lôn nyang berlebihan, takot, ya Allah, umat lôn han ék saba." I Nabi geumeudoa keu geutanyoe, "Ya Allah, ubena peunyakét nyang neuneuk jok keupada umat lôn, bék neujok, ya Allah. Ubena peunyakét nyan neujok keu lôn mantong, umat lôn beuaman, ya Allah Taala, dalam dunia." Doa Rasulullah terkabulkan. Geuteurimong lé Allah. Artinya, orang yang benar-benar beriman kepada Allah, orang yang benar-benar beriman kepada Rasulullah, orang yang benar-benar menjalani perintah Allah dan Rasulullah, mereka tidak pernah merasakan karena ikhlas menjalani kehidupan dalam dunia. Andai kata sakit, hana terasa sakit nyan bagai nyan. Nyan berkat doa Nabi beurojih, hana mengeluh. Ha, jadi itu nyang bék barangkaho. Ingat, Nabi jameun deuk na. Ét na ukuran deuk Rasulullah, payah geuikat pruet. Awak kah hana deuk keu lam inoe. Tanyoe dalam dunia nyoe gohlom deuk teuh. Bahkan leubeh daripada makanan. Doa Rasulullah kiban han tatem meuseulaweuet. Kenapa malas geutanyoe bersalaweuet? Meuseulaweuet keu Nabi uroe-uroe malam geuyue lé Allah. "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Cuman bersalawat tugas geutanyoe. Laén Nabi hana geulakée sapeue, Allah Taala hana neuyue sapeue. I Nabi pih hana geulakée seulaweuet nyan keu geutanyoe, Allah Taala yue. Hana geuyue Nabi bak geutanyoe. Karena perintah Allah hana geuyue. Andai kata hana neuperintah lé Allah Taala, hana neuyue. Maka bak watée nyan, di saat Nabi ka neuikat pruet gara-gara deuk, maka datang, pada waktu itu datanglah Jibril alaihissalam, padahai disuruh oleh Allah Taala menjadikan akan dua bukit. Yang di Mekah. Ha, di bukit, Allah Taala memerintahkan bak malaikat Jibril supaya Jibril menjadikan akan dua bukit yang ada di Mekah sebagai emas, supaya jadi belanja akan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oh watée Nabi watée nyan deuk, Allah Taala neuteupeue Nabi ka deuk. Hai kiban han geuteupeue, ureuëng paleng geusayang, makhluk paleng neusayang lé Allah, itulah Rasulullah. Nabi ka neuikat pruet, neujak seumayang, seumayang jamaah. Teungoh neuseumayang Nabi, oh watée neurukuk, karena neuikat ija nyan di dalam bajée, di dalam bajée gamis. Watée Nabi neurukuk, mantok aneuk batée, tak thuk-thuk. Sahabat di likot, sahabat hana neuteupeue Nabi deuk, hana geupeugah tepat. Nabi daimu. Watée Nabi neuiktidal, ka meubeudôh badan Rasulullah, ha, mantok lom aneuk batée nyan tak thuk. Lheueh seumayang, ka seuleusai seumayang, tidak ada yang berani bertanya pada Rasulullah. Neubeudôhlah Saidina Umar neuk meurumpok ngon Rasulullah. "Wahai Rasulullah, adakah engkau dalam keadaan sakit?" Neukhém Nabi, "Hana, hana sakét lôn. La, hana sakét. Sehat lôn. Meunyo sakét hana lôn teubiet keunoe." "Ya Rasulullah, bék neupeungeut. Kamoe meudeungoe, ya Rasulullah, su tuleueng droeneuh bunoe kon that tu lagée na sesuatu nyang patah bak badan droeneuh. Hana geuteupeue lé ureuëng nyoe su aneuk batée mantong. Neupeugah lé Rasulullah, "Peue teuma neudeungoe lé ureuëng droen?" "Lagée, ya Rasulullah, na tuleueng droen nyang patah kamoe meudeungoe." "Hai su mantong aneuk batée?" Neukhém Rasulullah, "Hana." "Pane na?" "Sehat lôn." "Ya Rasulullah, bék neupeungeut kamoe." "Hana lôn peungeut, lôn hana lôn seumeungeut. Nyang neudeungoe lé ureuëng droen bunoe kon su tuleueng lôn." "Man peue teuma cit, ya Rasulullah, nyang kamoe deungoe nyan?" Neusilak bajée Nabi, neupeuleumah bak sahabat. "Inilah yang terjadi bak lôn uroe nyoe." "Pakon, ya Rasulullah, neuikat ija bak pruet, neugantung aneuk batée?" Neujaweueb lé Nabi, "Deuk lôn." Mangko phon neuikat pruet ngat gadôh rasa lapar. Nyang ka geupeurunoe keu geutanyoe, tanyoe ngat pokon bék mangen pruet teuh, geuikat ngon ija, geuikat dengan benda nyang lumiet. Neuklik sahabat ban saboh seumeujid. Peue geukheun lé para sahabat? "Ya Rasulullah, pakon hana neupeugah bak kamoe? Percuma ya Rasulullah saboh reugam gandom kon ék kamoe mita keu droeneuh. Pakon hana neupeugah droeneuh hana makanan? Neupike meunyoe neupeugah bak kamoe, kamoe meu-iem. Akan kamoe jak mita Rasulullah nyang bék droeneuh deuk lagée nyoe." Watée geungieng sahabat ikhlas dubnan, baru neumoe Rasulullah. Nyan keujadian ka lheueh neutuléh. Óh watée keujadian ka lagée nyan, Allah Taala neupeurintahkan Jibril. Jibril nyang meurumpok ngon Muhammad, "Ci jak tanyong that bak Muhammad peue peureulée." "Kiban lôn tanyong, ya Allah?" "Tanyong bak Muhammad padum peureulée jih, bék na lé keujadian lagée nyan." Man pakon hana geujok ju lé Allah Taala? Allah Taala teungoh neupeulahé syariat, teungoh neupeulahé keusabaran. Bak Nabi ka béreh. Andai kata hana geutanyong lé sahabat, Nabi hana geupeugah cit. Tapi kareuna ka jiteupeue lé ureuëng, na ka jeuet geutreun Jibril. Geutreun Jibril. "Peue teuma teuma lôn peugah, ya Allah?" "Ci tanyong bak Muhammad, seb dua boh gunong." Nyan gunong dua boh nyan na. Gunong nyang na di Meukah dua boh nyang toe-toe nyan, nyan gunong nyan, meunyoe Muhammad itong peugöt keu méuh ju keudeh. Keupeue ya Allah Taala gunong méuh nyan, ngat ikueh saboh-saboh jak ngon jak bloe gandom. Hana jeuet nyang ka jiteupeue lé ureuëng. Takot-takot gadôh keusabaran daripada para sahabat. Geutreun Jibril. Neutreun Jibril nyang meurumpok deungon Rasulullah. Watée Nabi ka meurumpok deungon Jibril, geupeugah lé Jibril, neutanyong lé Rasulullah, "Wahai Jibril, ho neujak?" "Meunoe Muhammad, Allah Taala geuyue treun lôn keunoe, geuyue tawarkan bak droeneuh nyan gunong dua boh nyan. Gunong nyang cot dua boh nyan geuyue peugöt keu gunong méuh jeuet." "Keupeue?" "Hai ngat na beulanja droeneuh, ngat na péng droeneuh untuk neubeulanja makanan, neubagi keupada sahabat-sahabat droeneuh." Peue geujaweueb lé Nabi? Maka enggan Rasulullah akan yang demikian itu. Maka bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "La, bal, hana payah Jibril. Biasa udeb lam donya nyoe deuk biasa. La, bal, bahkan aku berkehendak akan kekayaan. Tiada aku berkehendak akan kekayaan dunia, tetapi beriku, tetapi aku lapar, biarkan aku lapar di dalam sehari, dan aku kenyang di dalam sehari. Maka apabila aku lapar, niscaya aku sabar, dan aku memohon kembali kepada Allah, serta merendahkan diriku, dan apabila aku kenyang, niscaya aku kembali kepada Allah, serta aku mengucapkan kalimat syukur." Jadi meunoe mantong Jibril, ka jeuet lagée nyoe. Ilôn göt siuroe deuk siuroe na makanan, siuroe hana makanan, siuroe na makanan. Pakon meunan? Bal aju'u yauman wa asyba'u yauman. Fa idza ja'tu sabartu, wa tadarra'tu, wa idza syaba'tu syakartu. Meunoe Jibril, ngat na dua macam bak lôn. Meunyoe deuk lôn saba, lôn mohon bak Allah Taala. Meunyoe andai kata lôn troe, maka lôn akan bersyukur kepada nikmat Allah. Nyang ka jeuet, itanyoe, meunyoe ék singoh. Nyoe bacut-bacut ci didik ilée, ci tarbiyah droe, ci riyadhah. Tatajribah lé bacut-bacut. Nyoe ka tayue puasa Senin Kamis, Senin Kamis. Singoh watée ka terbiasa, itanyoe siuroe tapuasa, singoh tabuka. Lusa tapuasa lom, lusa raya tabuka. Inoe dayah tanyoe. Beuberjalan puasa Senin Kamis ilée, watée ka berjalan puasa Senin Kamis, nanti sehari selang kita berpuasa, sehari kemudian kita berbuka. Jai that puasa gob ya, bah keudeh ngon teuratée teh. Ngat hi tanyoe ureuëng ikot jejak Nabi Muhammad. Nabi Muhammad. Nabi gunong meuh geujok. Han geutueng, pakon leubeh gét meunoe. Artinya, asal ada, asal apa yang diberikan oleh Allah, Nabi tetap bersyukur dan bersabar. Jadi, tanyoe bék salah-salah tapahami, bék salah tamengerti. Semoga nyang tapeugah nyoe muphom tanyoe, nyang tapeugah nyoe jeuet keu pelajaran kepada geutanyoe, dan